täna on see päev, kui siis üle Tallinna linna koolid jagavad nädalasi lõunapakke õpilastele, kes on siis seda vajavad ja meie koolis on see tänasel päeval siis registreerunud 100 õpilast. Need on osaliselt siis ka teistest koolidest, kes elavad siin naabruses. Ja praeguse hetkega on see jagamine läinud turvaliselt hästi. Meil on välja töötatud ka vastav liikumise plaan kooli juures, nii et ühelt poolt sisenetakse ja teiselt poolt maja väljutakse ja maja sisenemist seoses ilus ilmaga pole vaja, nii et me oleme asetanud ilusti tagumise sissepääsu juurde lauale need pakid, mida siis abivajad saavad kaasa võtta. Maja taga on see asetatud pakid lauale või kastidesse, kus siis kooli töötaja juhendamisel siis lapsevanema õpilane saab oma paki kätte. Ja eelnevalt on siis toitlustaja poolt hommikul vara komplekteeritud. Ja ma arvan, et üheskoos optimistlikult mõeldes ja tegutsedes saame sellest kriisist üle ja varsti võib-olla on haigestunud arv väiksem ja saame taas võib-olla enne õppeaasta lõppugi koolimaas kohtuda ja kokku tulla.